Lle gêm nesaf fe fydd ar cael I fi'n rhwng ysgol Godre'r Berwyn ac ysgol Plasmawr. Godre'r Berwyn sydd ar y bêl nawr. Yn y coch y melyn, Plasmawr hefyd yn y coch y melyn. Ond rifau tu ôl cefnau Godre'r Berwyn. Sy'n mewn am cais agoriadol y gêm. Yn y chwarae cyntaf. A'r merched yn apus yna fel allan weld efo'r dathliadau. Tosiad ddim yn llwyddiannus felly'r sgôr yn aros 5 I ddim. Yr ddechreuad gan Godre'r Berwyn amlan o dwylo Plasmawr, felly fe fydd yn sgrym i'r merched o Bala. Pêl Godre'r Berwyn fydd yr cyfle na, mynd ar ochr dywyll ma, Godre'r Berwyn, y cyflymder ar ochr gamu. Mewn am cais arall i'r gogleddwyr. Cynwedd eto o dathliadau gan y holl tîm. Trosiad yn un dda tro yma. Felly 20 pwynt I ddim I Godre'r Berwyn. Nôl mae'r bêl yn mynd, felly cyfle nawr I Plasmawr. Yn ceisio cael rhywbeth yn gynnar. Y tacl yn uchel, felly kick-off bydd I. Plasmawr yn taflu'r bêl bad, y ddau dîm yn mynd am y bêl yn cystadlu. Yn nwylo Plasmawr mae'r bêl. Wedi sicrhau'r bêl fyna, felly be gall Plasmawr fan hyn, wedi colli bêl yn y dacl. Felly cyfle unwaith ar agor I Godre'r Berwyn, a cais fydd I, unwaith yn agor. Trosiad ddim yn llwyddiannus, felly sgôr yn aros 17 pwynt I ddim.
Daliad da tro yma gan Plasmawr. Lledu mae'r bêl. Allan i'r asgell. Ond y tackle amddiffyn dda gan Godre'r Berwyn. A oes cyfle fan hyn nawr i Plasmawr. A cais am ddod i Plasmawr. Felly o dan y bus maen nhw'n mynd. A sgôr 17.5. Trosiad ddim yn llwyddiannus, felly sgôr yn aros 17.5. Daliad da fyna gan Godre'r Berwyn. Dal i fynd yma nhw. Lan ar llinell hanner. Tamed bach o llanas fyna. Yn ardal y dacl. Mae'n dadlwytho, cisio chwarae a mynd ymlaen. Mae Godre'r Berwyn. Yw'r gwaglau wedi dod, heibio 1, heibio 2 ac heibio 3. Y cyflymder ar pŵer i groesi am cais arall o dan y bust. A sgôr yn 22.5 a'r throsiad i'w ddilyn. Trosiad ddim yn llwyddiannus, felly dyna hanner amser. 22.5 i'r gogleddwyr. Godre'r Berwyn sy'n ail ddechrau'r gêm yma. Efo'r sgôr yn 22.5 ar y hanner. Ymlaen o'r dwylo, felly sgrym fyddi i Plasmawr. Ond y mantais wedi cael ei ware. Felly cyfle nawr i Plasmawr. Y cyflymder gyda hi. A yw mynd yr oll ffordd o 2 ar 20 unen. Ond wedi cael ei stopio just cyn
Llinell Wen. A kick-os bydd i. I Godre'r Berwyn. Ond y dyfarnwr ddim yn apus. Felly, bydd cyfle arall gan y merched unwaith eto. Darlwythio da fyna. Ar yr asgell ma ddi. Ysgrifennu'r cyflymder yn mynd y holl ffordd. Oes yn wir, felly cais i Godre'r Berwyn o dan y pist. Trosiad wedi methu tro yma, felly sgôr Godre'r Berwyn 27, ysgol Plasmawr 5. Godre'r Berwyn am ar ddechrau'r chwarae fan hyn nawr. Bale wedi mynd nôl, felly ymlaen mae'r gêm yn mynd. Geiso ymlaen yr asgell. A oes cais arall am ddo fan hyn nawr, ond tacl da fyna. A gwaith gwych yn ardal y tacl, yn ennill y kick-osp. Pêl cyflym fan hyn nawr i Godre'r Berwyn. Ond Godre'r Berwyn o dan bwysau gan Plasmawr. Nôl mewn i hanner unen, ond y kick-osp yn dod. Felly cyfle arall fan hyn nawr. Anaf ar y llinell hanner, felly fe fydd seifiant yn y chwarae. Felly chwaraewr lan ac yn barod i fynd i ddechrau'r gêm yma. A sgrym ar y llinell hanner, pêl Godre'r Berwyn. Chwilio am y gwagle. Ochr Gami ar y chwith. Heibio 2. Mewn i 20 Plasmawr. Mantes nawr i Plasmawr. Pêl wedi mynd mlaen. Ond dim Mantes, felly nôl am y sgrym fydd hi.
Tackle yn uchel fyna, felly Mantes I Plasmawr. Mantes dal yn cael ei ware, Plasmawr yn ceisio mynd allan o ddwy'r 20 yr unen. Ond y pêl wedi mynd ymlaen, felly nôl am y kick-osp. Fydd y dyfarnwr. Trwy dwylo yn tackle dda fyna ar yr yslys a dros y llinell mae'n mynd. Felly lein fyddi I Godre'r Berwyn. Ania nôl on, efo Celt I ffwrdd efo munud. Ania nôl, efo Celt I ffwrdd o iddo ddenia. Na, ti ffwrdd. Ania nôl, ia? Ti, honna ti. Ania. Godre'r Berwyn sydd am taflu'r bêl mewn i'r lein fan hyn nawr. Cati, gafel Cai, cadi o. Gafel Cai. Syth I Fflir. Fflir, gant y ref, gant y ref eich ti. Ceri Fflir I Cati. I Cati. A oes cais arall am ddod fan hyn nawr I Godre'r Berwyn I orffen y gêm. Oes yn wir o dan y pist I sicrhau fuddugoliaeth i'r gogleddwyr. Cais o dan y pist. A dyna ni, sgôr dyfynol, Godre'r Berwyn 32, Plasmawr 5.